Pamiarsa, ngarepin makudang pikobet pengusaha pemula, manut Kepala Dinas Penanaman Modal dan Perizinan Terpadu Satu Pintu Kabupaten Badung, I Made Agus Aryawan, sida katambakin malarapan sistem pelayanan terintegrasi perantaraning perizinan permodalan miwah pemasaran. Pesadok Kadis PMPTSP Kabupaten Badung, I Made Agus Aryawan, ngarepin pikobet sakadi punika majeng para panglaksana UMKM pemula, pamekas ring widang perizinan miwah permodalan, anggannyane sampun makarya program izin dan modal usaha utawi e-Modus. Kajantenang program terintegrasi puniki sida kamargiang ring sajeroning pabuat izin antuk wantuan permodalan sane mabuat majeng krama, pamekas para panglaksana usaha, sida nincapang daya saing taler nengiang inovasi antuk nglimbakang usahaipun. Mengintegrasikan izin dan modal usaha ini saya kira sesuatu yang bentuk perluasan atau pengembangan baru yang kami lakukan di Dinas Penanaman Modal. Dengan demikian, ya, kami berharap, ya, masyarakat khususnya pelaku UMKM bisa berdaya saing, ya, bisa memiliki satu terobosan-terobosan untuk mengembangkan produksi dan produktivitasnya, ya. Sangat disayangkan sekali, ya, di Kabupaten Badung yang potensinya luar biasa, yang potensi pemasarannya juga sangat terbuka, UMKM kita kalau tidak dibangkitkan, ya, gara-gara izin mereka tidak bisa berdaya saing, gara-gara keterbatasan akses terhadap permodalan mereka tidak bisa mengembangkan usahanya, atau, ya, karena pemasaran mereka tidak bisa menembus pasar yang lebih luas. Made Agus Aryawan ngawewehin, pikobet indik permodalan pacang sinarengan kawantu parantaraning lembaga perbankan miwah perkreditan sane nyokong kawentenan program Pemkab Badung, utamannyane ring Sukabunga kawusayang pinidangan. Tiosan punika taler mangda kasarengin olih lembaga penjaminan kredit, mawinan kantos mangkin pikobet saking panglaksana UMKM pemula ritatkala ngrereh modal usaha kakantenang nenten madue agunan antuk pinjaman ring bank. Ekayana, Bali TV.